Leiknum fór vel af stað fyrir KMN og skoruðu þeir fyrsta mark leiksins eftir tæplega stundar fjórðung. Frábær sending inn fyrir vörðsjörnunar frá Ingimari Torbjörnsson í stóli og Elvar Árni Aðalsteinsson takaði pent fyrir svo skoraði smekklegt mark. Rétt fyrir lok fyrir hálfleiks var komið að heitasta manni deildarinnar. Emil Atlason skoraði þá eftir flottan undirbúning frá Róberti Frosta. 13 mörk hjá framherjanum í deildinu og hann markahæstur í bestu deildinni 1-1 í hálfleik. Rólegt til að byrja með í síðari hálfleiknum en 15 mínútum fyrir leikslok braut Sveinn Margeir af sér innan vítateigs, fékk þá sitt annað gula spjald í leiknum og þar með rautt og Stjarnan vítaspyrnu í kjölfarið. KMN ósáttir en Emil Atlason fór á punktinn en skot hans í þverslána og staða því enn 1-1 en KA einum manni færri. Það stemdi allt í 1-1 jafntefli en á 90. mínútu fengu KMN senast til að klára dæmið. Ásgeir Sigurgeirsson fékk boltan á vinstri vangnum og hamraði boltanum í netið. Geggjað mark og staðan 2-1. Fleiri eruðu mörkin ekki og KMN með frábæra sigur á einu heit. Það tóku F-angar á móti í Valsmönnum og hófsleikunum klukkan 5. Mígandi rigning sem setti svipsinn á leikinn. Þegar fyrri hálfleikurinn var hálfnaður átti Hólmar Örn Eyjólfsson slæma sendingu til baka sem Davíð Snær Jóhannsson komst inn í og afgreiddi boltan faglega í netið 1-0 fyrir heimamenn. 5. mark Davíðs á tímabilinu. Valsmenn jöfnuðu strax í næstu sókn og var þar að verki Kristinn Freyr Sigurðsson, staðan 1-1. Á 34. mínútu skallaði Patrik Pedersen boltan í netið eftir hotspunnu frá Aroni Jóhannssyni og Valsmenn komnir yfir 2-1 og þannig var staðan í hálfleik. Það tók F.A. ekki langan tíma að jafna metin en í upphafi síðari hálfleiks gerði Sveinn Sigurður Jóhannesson sem sekan skelfileg markmannsmistök og Gyrði Hrafn Guðbrandsson kom F.A. yfir með því að vera vel vakandi. Hann var síðan aftur á ferðinni nokkrum mínútum síðar og skoraði þriðja mark F.A. Magnaðar mínútur hjá þessum spræka leikmanni. Staðan 3-2 þegar 70 mínútur voru liðnar af leiknum. Yeah!